Macam cerita, semua serba ada. Ajak semua saudara dan juga tetangga. Jangan sampai kelewatan semua ceritanya. Udah pasti bikin heboh dan bikin ketawa. Iya, kenapa lah? Ya, gue udah dijanji. Lu bukan dari tadi sih bilangnya. Next day lah. Lu lagi mendadak banget sih. Yaudah, oke. Evan ya, lah. Mau kemana lu, Bo? Ya mau jalan, Mbak. Sama cewek ya? Ya iya, sama cewek. Kalau depan cewek mah gaya, jangan suka pakai banda orang tua. Iya, Mbak, sekali doang. Pakai be motor butut tuh, noh. Bukan motor butut, Mbak. Itu motor klasik. Guru pampai kono lu mah. Emang kalau dasar ceweknya demen mah, lu mau naik orang-orang gue demen. Jangan pakai banda orang tua. Yaudah, yaudah. Pakai motor noh, motor butut noh. Halo Din, kayaknya aku jadinya naik motor deh. Kamu di mana sekarang? Oh, mau ketemuan di kopi kampus. Yaudah, sampai ketemu nanti malam ya. Ya udah, kamu hati-hati ya. Ya. Pak, aku jalan dulu ya. Yaudah, hati-hati dulu. Alah, kalau mogok lagi motor. Gimana nih, Bang? Bentar ya. Kamu nggak lagi buru-buru kan, Din? Lumayan, Bang. Bentar lagi juga beres ini. Sabar ya, Din. Iya, Bang. Emang kamu mau ketemu sama siapa? Sama temen, Bang. Bukan sama Abu kan? Bukan, Bang. Bagus deh. Kan si Abu udah punya pacar. Jadi Dina jangan deket-deket. Tapi ya begini kalau sama Abang, motornya suka mogok. Kurang kenceng kali ya? Emang sih, Abang kalah ganteng sama si Abu. Tapi kalau soal kesetiaan boleh diadu. Nah, setuju nih motor sama Abang. Ayo, Din. mau abang tungguin apa gimana, Din? Gak usah deh, Dina bisa pulang sendiri kok. Yaudah deh. Tapi serius lo abang soal yang tadi. Ya bang, Dina pertimbangin dulu ya. Oke dah, abang balik dulu. Eponya, Din. Selamat malam, silakan. Udah lihat dulu ya. Jadi dulu yang ngomong baru mau coba Apa itu? ada latte susu, taro latte, mocha latte, vanilla latte, Taro latte aja boleh. ice atau hot? Es. Iya. Iya. Saya pesen apa yang dia pesen, Mas? Berarti taro latte-nya dua ya? Iya, Mas. Oh iya, ada menu makanannya. Saya kentang goreng. Oke, kayaknya kalian gak jodoh deh. Sorry ya. Ya udah bikinin dua-duanya aja deh, Mas. Siap, ditunggu ya. Ya. Copi, OP9, D minor. Apaan tuh? Kenapa lah? Lah. Lagunya Din, Chopin OP9 GN minor. Oh, aku nggak tahu. By the way, kamu kesini sama siapa, Din? Ini si makanan minumannya udah datang kan? Taro latte-nya dua. Kopinya kakaknya tadi ya? Coklat sama kentang goreng. Mari kak. Diantar tadi sama si Bima. Juki. Iya bang. Oh iya, Bang Juki bilang yang kemarin itu emang pacar kamu. Bukan, Din. Nggak mungkin kalau pacar aku kemarin ngomong kayak gitu di taman. Bisa kali aja bu, namanya cowok kan pandai bohong. Ya nggak semua cowok, Din, kayak gitu. Oke deh, aku ceritain aja ya dari awal. Jadi, aku pas waktu itu di Korea, aku sempat pacaran sama Lela. Tapi karena LDR, dia nggak suka LDR, akhirnya aku putus dan dia pun selingkuh. Terus? Ya emang sulit sih kalau pacaran LDR. Pasti sikapnya lama-lama dingin, terus putus. Bukan gitu bu, terus dia ngapain ke rumah kamu lagi? Ya aku juga sampai sekarang nggak tahu dia ngapain ke sana. Mau minta balikan mungkin? Ya nggak tahu, Din. Kok kamu jadi bete sih sama hal yang belum pasti? Jangan suka nerka-nerka ah. Nggak gitu bu, aku cuma khawatir masuk jebakan cowok lagi. Aku serius loh, Din, sama kamu. Kalaupun dia ngajak balikan, aku nggak akan mau. Masa? Lela cantik kok bu, jauh kalau dibandingin sama aku. Buat aku, pacaran itu cukup sekali, Din. Kalau misalkan udah putus, ya udah, biarin aja, nggak usah diungkit-ungkit lagi. Oke, kali ini aku percaya sama kamu. Tapi aku mau kamu harus bisa ngeyakinin aku lagi. Oke, tantangan diterima. Ayo deh makan, ngobrolnya jadi serius gini. Bu, kok ini wanginya kayak parfum pengharum mobil ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumbenan lo. Iya, Pak. Bapak sehat, Pak? Alhamdulillah sehat. Udah ontong basa-basi, emang mau apa lu? Yaelah, aki-aki. Senyeduk kopi ya. Yaudah sono seduh kopi dewek. Ntar habis lu nyeduh kopi, lu mau nganglu kan? Ontong apa be dibacain, Pak? Malu kan kalau kedengeran orang. Yaudah sono be ya, no tempatnya adem. Yaudah Dun ya, gua ngambil jatah ruko dulu sama si Emboh. Perasaan gua waktu kalau ngambil jatah warung-warung, hanya ke si Emboh mulu, gua gak pernah diajak. Lah kan emang udah masing-masing tugas ya, Dun. Tugas lu parkir no. Jadi ikut gua lu. Bukannya begitu, Mbok. Kan lu belum pada tahu kalau jatah parkir dari pagi sampai sore berapa. Lah gua mah boro-boro tahu jatah warung berapa tuh duitnya. Ya ilah si Adun ya. Asal urusan sama duit sama lu recet banget, Dun. Udah biar lu diem-diem di mari lu parkir no. Emboh, ya. Gua motor, Boh. Jaga lu parkir. Emang dasarnya udah kodratnya bawahan mah. Kagak boleh kritik atasan pisan. Nasib, nasib. Parkir dah. Jadi begitu, Bang. Saya mau cerita nih. Yaudah cerita, ntar gua dengerin. Saya udah orang pegawai di leasing. Kerja udah enak-enak, emang apa lu bisa orang pegawai di leasing? Gara-garanya mah, saya makan duit konsumen, Mbak, 3 bulan. Jadi orang mah kudu amanah, Pong. Lu sih ngelagu baik, kalau diajarin susah. Ya tuh mau bagaimana, Mbak? Mana bini bunda saya ngerongrong mulu. Minta ongkos buat pulang kampung. Udah, gua mau punya duit. Ya lagian siapa yang mau minjem duit sih? Oh, gua cuma bilangin doang. Soalnya ujung-ujungnya duit yang dibahas. Apa saya balik lagi ke jalan kali ya, Mbak? Itu mah terserah lu, gua mau udah bisa ngelarang. Yaudah, mendingan saya pergi baik. Pusing saya lama-lama di sini, puyeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua kira lu udah lama datang sini udah jadi orang. Ya, datang sini nganggur doang. Makanya jangan lagu baik jadi orang mah. Hah. Terus, terus, terus. Mari terus, jangan konsisten, Bang. Jorok banget lo, Sadon. Mang, sehat? Tumben amat kemari. Terserah gua. Mau tumben kek, mau apa kek. Emang lo udah tahu, lo bisa parkir di sini boleh siapa emang? Oh, orang banget. Rokok masih mil, Mang. Nah, itu dia. Masih, Don. Ini udah saya siapin buat Mamang. Lu udah tahu Mamang mau kemari. Baru ponakan gua. Apa ini bungkusannya doang? Bagian dah, daripada gorong rokok. Duit itu. Mendingan lu beliin gua nasi, Ki. Ntar dulu, Mang. Saya kudu izin dulu sama ketua bewok. Udah berani saya. Si bewok mah urusan gua. Emang lu inget? Dulu lagi gua sedang jaya-jayanya, yang ditabrak banteng-banteng balik lagi. Lu sering banget gua jajanin, Pen. Bangkit, dah, bangkit, dah. Ya, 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 ya. Orang kata iya. Terus sana, beli nasi pakai motor gua tuh. Ya, ya. Boh, warung dari sono sampai mari baru ini doang. Yang bayar bulanan apa gimana sih lu? Nah, emang iya, Wok. Orang tadi tukang dagang pada nganggu semua sama gua. Kata dagangnya sepi. Lah ini juga pada minta dirapel minggu depan semua. Ah, iya. Eh, Wok. Apa? Ngomong-ngomong, si Adun kayaknya orang percayaan dah sama kita. Ya iyalah, si Adun urusan gua ntar. No. Lu lihat apa, no? Dia sampai marahin penduduk di sini. Ya iyalah, tuh bocah bener-bener. Udah, lu. Bagaimana sih, Don? Orang percaya lu masih duit sama gua? Apaan sih, Wok? Nih, tuh, gua beli nasi. Buset. Gua, lu baik juga, Don, sama gua. Maafin gua ya, gua udah setuju sama lu. Ya udah. Lu sini bekal gua. Nah, iya cocok, Wok. Kita makan berdua. Wok, itu bukan buat lu. Ya lu ntar beli lagi. Ya udah lu beli beda, kan itu lu megang duit pada. Yaudah. Orang boleh dipakai ini mah. Baru penglaris, pamali. Tuh, udah ntar lu parkir lagi nih, ntar dapat lu beli lagi sono. Pokoknya gua kagak mau tanggung jawab ya. Udah, itu tanggung jawab gua. Tenang, Be. Tar dulu. Apa? Temadang dulu ini, lesu gua. Ini kan. Terus sono belakangan. Iya. Lagi pakai email baru ya, email baru ya. Lagi pakai email baru ya. Mana donasi gua? Habis non makan bewok, lapar katanya. Ngapa lo kasih, Dun? Itu kan nasi gua. Terus gua makan apa ini? Yaudah, ntar saya parkir dulu ya, Mang. Saya nyari duitnya dulu. Waduh. Lu ngadem dulu lah sono. Mau pada orang matut lu. Ada angin apa nih, Bang Jipong main kemari? Ya, buset gua lu. Biasa juga manggil dia ketua, ini manggilnya abang. Berani banget lu. Memang lu lupa? Depan gua sekarang ketuanya. Dia mah warga sipil biasa. Waduh, bagus. Udah berani lu berdua sama gua ya. Udah nasi gua lu makan. Sekarang lu datang bertantang bertenteng. Nasi apaan? Tadi nasi yang lu ambil dari si Adun, nasi gua pun itu. Lah emang dia ngasih tahu nasi situ. Ya, sekarang gini beda. Berhubung nasi gua dulu makan, sekarang gua mau ngejabat lagi sebagai ketua di sini. Ya kagak bisa begitu. Saya setahun juga belum jabat jadi ketua. Mendingan situ jadi anak positif jago merah nih. Entah situ saya trap di Alfa parkir. Kebetulan saya kurang bocah nih satu ke parkir sono. Waduh, udah kurang ajar lu sama gua. Diem-diem lu sini. Waduh, Dun. Ini mau urusan gua cepet perang berdua. Oke, kita lihat dulu, kita lihat. Oke. Nih, udah gua siapin. Kalau apa? Itu papan tulis. Lu baca be nih, kan ada tulisannya. Bagaimana kalau kita voting? Anak gua kan ada dua nih, si Emboh sama si Adun. Jadi siapa takut, Emboh? Dun, lu tahu kan siapa yang harus lu pilih? Ya, saya mah namanya orang kecil, tapi ngikutin tradisi aja. Yang bagi duitnya banyak kan, itu yang saya pilih. Wes, jangan begitu, Dun. Itu namanya politik lu. Lah, Wok, itu mau bebas-bebas aja. Lu nggak punya duit, ntar lu gua bagi duit, Bun. Oke, kalau begitu, saya pilih Mamang. Tuh, Wok, gua dapat satu suara. Gua dapat satu, Wok. Tuh ya. Nah, sekarang lu, Bo. Lu milih gua kan? Ya sekarang begini, Wok. Gua mah nyari aman aja. Mau siapapun pemimpinnya, ya gua mah ikut aja. Daripada ntar lagu gua yang kebongkar. Nah, bagus, Bo, kalau begitu. Kalau lu pilih gua, jabatan lu bisa naik, Bo. Dan lu permainan belakangan lu bakalan aman. Oke, kalau begitu mah saya pilih ketua Jipong. Cocok. Wah, emang sial lu. Lu katanya lu sepakat sama gua. Bagaimana sih lu, Bo? Yaudah, besok lu pada temenin gua ya buat deklarasi kalau gua udah jadi preman lingkungan lagi. Wah, boga amat diumumin besok orang tua masjid dewe. Wah, itu bocor. Oke, Mbak. Ayo. Udah, jauh-jauh, jangan jauh-jauh tuh di situ tuh puternya. Kontrol N, ntar dulu. Bil. Suara amannya, Bil. Ini. Terus itu kan maksudnya ketua, ini maksudnya abang. Beneran banget lu. Emang lu lupa? Ngapain? Orang berpengawas ini ya. Goblok sih, ada yang ngomong. Take 1, 17, take 1, kamera roll, and action. Goreng. Ayo. Abu. Ini motor, Moy. Motor dong lu, usir.